Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo angkang ahavar arat atum jutang aphan kachinghon ongdung arat atum KCS tirpi amephu aphan lapen kongchunbang labanghini atum aphan manpeng kipi pen kedengpon. Karbi akhei ke kheiso sita jutang jubat choklim binong. Ilitum hako pen phusar phisar arni pen anta jutang jubat aron atang do-an vangjir pen ahavar tin lapen aningkanvang ta Karbi Riso Nimso Rong Aje talon bom vangbomsi pining aningkan ke Karbi Cultural Society KCS tirpi amephu kachepatedun pen Humsing Bey mephu arpu kimi chepalongdunlo. Lapen kongchunbang Sunil Tokbi alanglilong inut ta chepatedun abang avedetsi Sunil Tokbi si kongchunbang arpu kimi chepalongdunlo. Banghini methang Karbi jutang apharman mephu arpu lapen kongchunbang arpu kimi thedung lapen ingtuiving arpu kethe kelongdun thek apot Nilip ahavar arat atum ning karong angthek Koilamati Development Committee mate KDC abitung Koilamati Area SGB Sekendro Teron lapen ke-ongdung rong asar lapen manpeng kedo kethe keding atum Karbi akhei along manpeng kedone poho pen Koilamati Mission tovar krongthom along inghong prongsi banghini atum aphan manpeng kethe kipi pen kedeng pen karchopon asai angdeng dengpon. Lapen halapu kedamtang Chokihola Mini Stadium Sport Complex ahem along ta ongdung Nilip ahavar arat atum manpeng kipi pen kedeng pen karcho ajaimek padurinti. Ephrang kevangjilang ansose ili Karbi akhei jutang jubat kepangcho ahin kepaphrang ponthu bomji aphan saideng ponthu bomji pusi pherangke athengno lamthe chepaklang ponthu. Ni 15 apharman sike kipi itum Karbi ajutang porom puthi lun tomo hai kadokave puthot dak Nilip ahavar non kethurmi ariso ejang atum sitame dak plengdun plengsarpo buhudi dehejang atum lunsepo lunsepi atum aphan sitame ansose kangthurponji aphan ansose jutang mesen pen moso jutang jubat porom puthi lun tomo kanbarim dunbarim mesen pen kepareng ponthekji aphan pirthe rupitik bangso jutang parengji aphan bangso keklem kemesenji aphan bangso sike pedoponlo lapen pini abangke angkung kiti kiri barni bangso arni along hot department pen Art and Culture Department pen atum aphan atum nelitum aphan sitame nangpha pen dak havar atum sitame nangpha pen bangso amek nangchetong pen ning aronglo. Ning arongpik alam abangke lahenlo. Pini kedamtang ingdeng kep chongmeipi Karbi Jutang Asong Tirpi Amei a conference abang pen chingvaidet pen neliphan labangso Tirpi Amei ningkan kethom aphan non 2025 pen mo 28 an apharman Tirpi Amei along kongchunbang nangkangvai pen pini kechengsi labangso Nilip methang ahavar along kachevang pen labangso sike kejutani ketheklong pen ning kacharong abangke dolo dak pinan pamu dak sike ke natum labangso amei along kekan punon, lun punon, lun barim hai kadokave kepaklang abangke ning kangsam abang ketheklong abangke dak nelitum Nilip ahavar dak ahavar atum sitame nangkevangjilang kevangjilang arni lapen nangkevangji ingdeng 51 dak Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso along kachepatedunji labangso kachisi kachedang along pini ketheklong ateng tangte nongme kevanpiji aphan si ning kethe do. Arpu nangpi ke ihin abangke ning aronglo. Ta ihin abangke laso arpu thepi toposi lake isi anghor ason rat Karbi arat aphan anghor ason, laso kanghor ponnang abangke kadokave akerap Karbi hai abangphu do-an kebi kethe sarpi sarpo ba officer ba politicians keklem dera kadokave tame laso akerap abangke nangji matha. Te sir, Lapen sir, non kevangji KYF labangso aputhak nanglitum kachisi kachedang pon aputhak lapen Karbi Anglong arat atum aphan nangli kopine a-message kepi nangtum thondom. La non kevangji KYF abangke laso Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke la non kedobom ameiphu hai Chandra Sing Kro pensi chari pon alang. Te nelitum kachingvai ateng pen mo la kejut arni 19 laso ajo si nelitum arpu abang chipi thuji. Lasi alangli pensi laso Rong Aje abangke chari pon lang, nelitum cherapdunpo. Lasi ladak mane kaya kedamtang ningkan so thaksi pining le thos sitame kadokave Karbi solangdo arat do-an, riso ejang sarpi sarpo do-an tame laso kachelang ningkan sek pen itum Karbi akhei akelun kekan, ajutang, ajubat, aporom puthi an tame ladak si itum theklongpo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.